Hola, buenas chavales, bienvenidos a otro nuevo vídeo de Hater Toys. Y hoy tampoco toca poner a nadie fino filipino. Hoy vamos a hacer un unboxing, no sorpresa. Hoy enseño algo del museo que ya tengo, ¿vale? No hace mucho, esto lo incorporé hace 15 o 20 días, quizá un mes, ¿vale? Lo tengo ahí, quizá algunos lo habéis visto de refilón, otros lo habéis visto tal, porque me habéis comentado cosillas, ¿no? Al verle de fondo a algunos de vosotros. Y también voy a hacer unos planos generales de los muñecos de Kid Robot que enseñé la semana pasada, los de Old City Breaker. Que no hice planos cortos y no se pudieron ver. Vamos con el unboxing de lo que os quería enseñar hoy. Aquí lo tenéis. Tan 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 tan. Unboxing, motherfucker. Aquí tenéis el puto trasto. Un Ghetto Blaster. Sí, señor. Un puto Ghetto Blaster. Bueno, es una réplica en verdad, ¿vale? Es una réplica porque mira, le damos aquí, encendemos, pon, ¿no? Y tenemos varias opciones, os lo explico rápido. A ver, esto no es la mejor opción si queréis escuchar música con calidad. Obviamente es una réplica y está basado en, pues en eso, pues mira, pues está basado en los botones de balance, ¿no? Para que se oigan los altavoces de un lado de otro. Todo, pero todo en plan digital, ¿ves? Yo lo pongo aquí, sale la ruletilla, es digital, ¿vale? Toda la información, si buscáis en un USB igual, vais carpeta por carpeta, vais seleccionando, vais buscando la carpeta, ¿vale? Modo de FM y tal en la radio. Luego tenéis, pasáis a la cinta, que esto es lo guapo. Y es la mezcla de lo digital y analógico. O sea, tenéis esta cinta de casete, ¿vale? Que ahora mismo la vamos a probar con un mega cintón. Con esta cinta de breakdance. ¡Oh, Electric Boogaloo, baby! Que viene muy bien al pelo para los muñequitos. Que por cierto sale esta posturita en donde los muñequitos. Y para que veáis que tampoco la calidad es que sea la puta polla. Bueno, antes de nada, antes de ponerla, quiero explicar, ¿vale? Vamos a explicar. Está el tape, tenéis el CD, que la parte de CD está por arriba, también la vamos a poner. La parte de USB que la tenéis en el canto, junto. Luego tenéis Bluetooth, que está muy guapo, para el móvil, etc. Y un auxiliar, ¿vale? Vale, tenéis para auxiliar para micrófonos y RCAs. ¿Vale? Pero vamos a probar, por ejemplo, el sonido para que veáis que no es un sonido que sea la puta hostia, ¿vale? Vamos a la cinta, que es lo que peor se oye, obviamente, pero la metemos aquí, pero bueno. Vamos a ver el sonido, mirad, el sonido está ahora mismo al máximo, es una puta patata el sonido. Vale, el sonido es una patata, pero lo que es el... Esto, bueno, esto es para poder quitarle las luces, ¿no? Para ponérselas. Cuando os metáis en las cosas digitales, pues con el menú, y con esto navegáis por el menú, ¿vale? Bueno, ya te digo que tampoco es que sea un sonido de la hostia. Es más una cosa anecdótica, ¿vale? Para mí, yo he ido siempre a la calle con uno de estos. No digital, obviamente, era todo analógico. Pero, y mucho más potente, porque me acuerdo que eran bastante potentes, claro, no era así de fino, era un pedazo de tarugón que te cagas. Pero bueno, vamos a ver cómo se escucha el CD, ¿vale? Esto sería el CD. El CD se mete con la parte... para que lo veáis. El CD siempre va con el espejo hacia nosotros, lo ponen una etiqueta, se metería, y el CD tiene un poquito más de sonido, pero tampoco es que sea un sonido aquí de que te vayas a morir, ¿me entiendes? Pero bueno, aquí lo tenéis un poquito, así lo vais oyendo. Aquí tenéis los controles de pausa, de rebobinado, de pasar canción, etc. No, pues podemos pasar, por ejemplo, NES, y aquí te va saliendo el menú. Está muy chulo, la verdad. Me gusta mucho, ¿vale? Y aquí lo tienes. No es que tenga un sonido de la hostia, pero no se oye mal. Luego tiene una cosa muy guapa y muy curiosa. O sea, antiguamente los Ghetto Blaster que nosotros teníamos, o radiocassette, ¿vale? Como se ha llamado siempre, es que iban con pilas. Yo me acuerdo que el mío iba con pilas medianas, pero que llevaba como 12 pilas medianas. O sea, era una puta locura, tío. Luego tuve también un Telefunken, que se separaban los altavoces. Bueno, hay de todas las putas. Había algunos que americanos con plato de vinilo.
¿vale? Algunos que llevaban la cinta metida hacia adentro, bueno, eran flipantes. Este no lleva pilas, lleva curiosamente una batería, tío, o sea, lleva una batería extraíble guapísima, la cargas, la enchufas, ala, y a volar, y a darte unos breakings ahí, o a pintarte unos muritos, ¿me entiendes? Bueno, chavales, otra joya que quería enseñar, ¿vale? Hay gente que me dice, ¿y por qué no te has comprado un original? Digo, vale, no me he comprado un original porque la única diferencia de un original al de uno ahora, aparte del sonido, ¿vale? Es la cinta, pero es que no es diferente, es que la lleva, este la lleva. Entonces, como lleva la cinta, que es lo que me interesaba, porque bueno, tengo alguna cassette, ¿vale? Todo lo demás es digital, y todo lo demás, la colección de los 4000 discos que tengo, son CDs, tío. Entonces, luego está el USB y Spotify, que es que lo puedes escuchar ahí. De tal manera, ya te digo, yo esto prácticamente casi nunca lo uso para escuchar música. Es anecdótico y es más o menos un objeto decorativo, ¿vale? Y que cada vez que lo vea la gente le refresque la memoria de como cuando empezamos, ¿vale? Os dejo unas imágenes con los muñecos de Kid Robot, escuchando un poquito de Break, que viene al pelo. Así que vota el vídeo, comparte y hagamos que el que no sepa las cosas bonitas de que nosotros nos enamoramos, se enamore, tío, como lo hice yo en su día, ¿vale? Y que esto es una cultura súper tocha con un montón de cosas mega creativas. Dale al like, cabrón, comparte, suscríbete al canal. Somos casi 1000, quiero llegar a la cifra de 1000. ¿Vale? Y si puede ser pasarla, obviamente. Pero bueno, seguimos enseñando cositas en el canal, ¿vale? Dentro de poco voy a hacer una súper guapa porque me vienen unas cosas súper bonitas y curiosas, ¿vale? Peace.